Цӕгат Ирыстоны муниципалон скондты советы уыд кусӕг фембӕлд. Абон райдыдтой дӕсныйад уӕлдӕргӕнӕн ахуыртӕ регионы аст муниципалон сконды, стӕй Дзӕуджыхъӕуы зылды минӕвӕрттӕн дӕр. Ахуыртӕ сарӕзтой Красноярскы паддзахадон ӕмӕ муниципалон разамынды институтимӕ иумӕйагӕй. Программӕйы лекцитӕ, видеоуроктӕ, тесттӕ ӕмӕ форумтӕ. Ахуыртӕ ахӕсдзысты октябрмӕ. Сӕ нысан у муниципалон кусджыты зонындзинӕдтӕ коррупцийы профилактикӕйы фарстаты къабазы фӕуӕрӕхдӕр кӕнын. Программӕ цӕудзӕн дистанцион хуызы. Йӕ архайджытӕ кӕронбӕттӕны райсдзысты сӕрмагонд сертификаттӕ. Данной темы, ее трудно переоценить. Вы знаете, что недавно президент Российской Федерации утвердил план по противодействию коррупции. Очень актуально это и на муниципальном уровне. Поэтому мы благодаря вот такой форме повышению квалификации представителей муниципальных образований мы делаем первый шаг для того, чтобы повышать компетенции, обмениваться своими мнениями и опытом с ведущими институтом в разрезе муниципального управления.